Halo teman-teman, jadi hari ini saya kedatangan lagi anakan burung yang bukan lolohan teman-teman. Di sini ada satu kardus burung yang belum pernah saya unboxing sebelumnya, dan ini adalah burung yang sangat unik. Kakinya sangat panjang, terus badannya panjang juga, mulutnya juga, paruhnya juga sangat panjang. Nah, biar penasaran, pengen tahu isinya di dalam ini ada apa ya teman-teman, kita buka aja ya. Kita buka langsung pakai cutter kesayangan. Ini burung sangat unik teman-teman. Burung yang sangat unik, warnanya cantik dan biasa dipakai buat hiasan ya, bukan burung kicau. Nah, suaranya udah kedengeran teman-teman. Walaupun bukan burung kicau, tapi ini ada suaranya juga. Nah, kita buka lagi sebelah sini. Buat yang kemarin nanyain burung-burung unik, nah sekarang di sini ada dua pasang burung unik, dan kita buka. Nah, di sini ada anakan gagang bayam. Nah, penampakannya seperti ini teman-teman. Ini adalah bangau gagang bayam. Kakinya sangat panjang dan ini masih baby ya, masih anak remaja lah hitungannya teman-teman. Oke teman-teman, dan di sini ada 4 ekor anakan burung gagang bayam. Kenapa disebut gagang bayam? Mungkin kakinya yang sangat panjang-panjang seperti itu teman-teman. Di sini ada 4 ekor dan 2 pasang ya. Jadi jantan betina. Dan habitat aslinya biasanya dia di rawa-rawa gitu ya, di rawa tawar, danau dangkal, tepi sungai, sawah, biasanya di teping lumpur atau tambak garam ya. Dan ini masih anak. Kalau masih anak kakinya belum merah ya. Nanti kalau udah besar dia kakinya jadi merah. Karena semua burung gagang bayam itu kakinya nanti merah. Gagang bayam timur memiliki ukuran tubuh yang sangat panjang teman-teman, sekitar 37 cm, warna hitam dan putih biasanya kalau udah dewasa. Kalau ini kan masih anak-anak, jadi ada abu-abunya. Kaki sangat panjang, warna merah jambu. Nanti kalau misalkan sudah dewasa, kepala dan tubuh putih biasanya. Sayap, tengkuk dan leher belakang biasanya hitam. Itu kalau misalkan nanti udah dewasa. Kalau anakannya seperti ini, seperti yang teman-teman lihat. Sangat cocok dijadikan burung hias di depan halaman rumah ya teman-teman. Jadi kalau halaman rumahnya punya kayak danau kecil gitu ya, sungai-sungai kecil, boleh dipelihara burung ini, jadi sangat pas, sangat cocok. Dan burung ini semuanya sudah makan pur ayam, jadi sangat aman, sangat mudah. Dan pastinya kita tinggal langsung mainin aja di depan rumah. Burung gagang bayam timur merupakan spesies burung dari genus Himantopus. Burung ini merupakan pemakan invertebrata kecil ya. Mereka hidupnya di habitat kayak rawa-rawa kecil kayak gitu, di sawah, rawa tawar atau danau dangkal ya. Biasanya burung ini mencari makan di daerah berlumpur. Saat bertelur, burung ini sebelumnya membuat sarang dari seresah ya, lalu diletakkan juga di atas lumpur. Masa berkembang burung ini biasanya di antara bulan Mei sampai Agustus, dan saat musim dingin tiba mereka berimigrasi dari daerah Sulawesi, Sunda Besar hingga ke Filipina. Jadi burung ini adalah burung migrasi teman-teman. Burung ini sangat banyak di alam liarnya. Jadi di hampir semua negara-negara di Asia hampir memiliki burung ini ya, karena ini adalah burung migrasi yang bisa terbang sangat jauh. Dia juga ada suaranya teman-teman, suaranya seperti itu tuh, cek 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 gitu katanya. Dan ini masih anak-anak, semuanya masih pada jinak-jinak teman-teman. Jadi sangat mudah, sangat enak untuk kita rawat di halaman rumah ya. Dan ini masih baby semua. Di sini ada 4 ekor burung gagang bayam, kakinya panjang banget teman-teman, sangat lucu, sangat unik ya. Semuanya jinak teman-teman, jadi sangat aman untuk kita pelihara di depan rumah. Yang penting kita harus punya halaman yang luas dan kita pakai kawat ya depan rumahnya, jadi biar nggak bisa terbang jauh. Karena burung ini adalah burung migrasi, jadi dia bisa terbang sangat jauh teman-teman. Dan ini semuanya usianya perkiraan 3-4 bulan. Karena bulunya masih bulu abu-abu ya. Nanti kalau sudah besar bulunya itu berubah jadi warna hitam dan putih. Biasanya itu di sayapnya warnanya hitam, dadanya putih, di lehernya itu ada warna hitam. Buat teman-teman yang pengen pelihara burung unik ini, sangat unik, dan ini sudah makan pur, jadi sangat aman ya teman-teman. Kasih makannya tinggal pakai pur aja. Sesekali biasanya kita kasih kayak ulat supaya ada proteinnya lebih. Nah teman-teman, penampakannya seperti ini.
kakinya sangat panjang banget ya, udah kayak sapu nyere atau lidi. Sangat unik, sangat cantik, dan sangat bagus. Buat teman-teman yang pengen pelihara, langsung cek aja di deskripsi ya. Dan di sini ada 4 ekor anakan burung gagang bayam. Terima kasih telah menonton video ini dan terima kasih telah subscribe channel ini, dan salam banyak hobi.